Tav teb lawm, hnub no peb rov qab tuaj tav teb dua. Peb coob kawg, luag tag ntau dhau. Ub, nram no tuaj. Tag mus no. Ib co mus puag nram no. No peb pom ib xub nas nyob ntawm no. Peb yuav khawb nas no tiam sis tshaib plab dhau lawm, ces yuav mus npaj dag zog mus sam roj tsheb khov kho rau mam li tuaj laij. 9 hli 10 hli ntuj, nplej daj vwb vog zoo no zoo hlais nyob nyob. 10 tawm hnub saum no xwb mas zoo hlais nyob. Pob huab ntuj zoo no xwb. Ub, nram qab pem no tuaj ntau kawg, hnub no peb luaj tag ntau kawg. Tom no, tom no, tom no thiab. Pem no thiab. Thoob no yog thoob rau os. Rau. Tsis yog rau dig li na. Thoob xya los puv, puv tiam sis puv koj tsa tag. Tus pem koj kuv mas yog tus xauj. Tso dej mus loj ntsis. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tso kom loj ntsis, quav saud lawm. Tsij zog, tsij zog pem no. Nrov nrov pem koj. Puv txog hauv. Tso tsis tau mas thaij. Thoob no thoob xya no, thoob suab kaum no. Tso rov qab ntxiv. Suav koj txhob khoom, txhob khoom, txhob khoom. Nyob tob tob hauv xwb twb tsis puv tag ntawd li. Tag tau thoob no lauj. Thoob dav zwm faus. Có thể. Tuaj tso kom txog ntawd. Yog yuav khawb mas ntshe yuav kawg txais xwb na. Thiab. Txhob tsa siab thaum koj nws twb mus ib txhis su. Tag. Dej puv tsis tau tuaj li. Lug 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 lawm. Puv txog ntawd tab puv tsis tau tuaj su. Ci ci tus pem xwb. Thoob yim rau. Roj tsheb tseem ntab nplo ntawm koj ntag li. Ncaj pem lub qhov. Thoob no tsis puv mas. Ntxim puv tuaj. Mam muab. Koj txhob tsa siab, tso txog saud kom qis los kom cia txhob quav. Tus ib thoob xa tau txom teeb cov. Ntawd tod av nkaus tag. Ib thoob xa txom teeb no mas npau av tau. Cas tsis khw kag kev kuam kag li. 140. Tsis ua si li na, 140 li twb tsis puv lub qhov no. Tseem zoo li no. Tawm los, tawm los, seb tsis puas tawm los. Yog tsis tawm los mas tseg nws ua noob. Tsis muab leej twg yuav khawb tau nws li yom. Tav teb lawm, hnub no peb rov qab tuaj tav teb dua. Peb coob kawg, luag tag ntau dhau. Ub, nram no tuaj. Tag mus no. Ib co mus puag nram no. No peb pom ib xub nas nyob ntawm no. Peb yuav khawb nas no tiam sis tshaib plab dhau lawm. Ces yuav mus npaj dag zog mus sam roj tsheb khov kho rau mam li tuaj laij. 9 hli 10 hli ntuj, nplej daj vwb vog zoo no zoo hlais nyob nyob. 10 tawm hnub saum no mas zoo hlais. Pob huab ntuj zoo no xwb. Ub, nram qab nram no tuaj ntau kawg, hnub no peb luaj tag ntau kawg. Tom no, tom no, tom no thiab. Pem no thiab. Khawb tsis tau ces sawv daws tsa chib dawb na, peb so tob theem tag xya thoob dej twb tsis puv ces ua siab mus tsev. Ib yam tias twb mus zom pem tsheb tos na. Pauv qhov puag nraud puag yog? Pauv qhov pem roob ua tshav nyuj los. Peej pav txhwb nyuag puag tham laj lawm, npaj mus. Mus tsis tau mus nrhiav lwm yam thiab. Tsev lawm. Koj lam zov mas. Cov no tej ntsis sai khoom ob sij hawm ntsis os. Koj lam muab rab dub coj mus cev rau. Leej twg khawb mas tuaj khawb xub ntawd. Thoob no yog thoob rau os. Rau. Tsis yog rau dig li na. Thoob xya los puv, puv tiam sis puv koj tsa tag. Tus pem kuv mas yog tus xauj. Rau dej mus loj ntsis. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tsis puas loj ntsis, quav saud lawm. Tsib zog, tsib zog pem no. Nrov nrov pem ko. Puv txog hauv. Tso tsis tau mas thaij. Thoob no thoob xya no, thoob suab kaum no. Tso rov qab xwb. Suav koj txhob khoom, txhob khoom, txhob khoom. Nyob tob tob hauv xwb thiaj tsis puv tag ntawd li. Tag tau thoob no lauj. Thoob dav zwm foom. Tob them. Tuaj tso kom txog ntawd. Yog yuav khawb mas ntshe yuav kawg txais xwb na. Thiab. Txhob tsab siab hauv koj twb muab txiv sua. Tag. Dej puv tsis tau tuaj li. Li lug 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 lawm. Puv txog ntawd tab puv tsis tau tuaj saum no. Ci ci rau pem xwb. Yim rau. Rau tsheb tseem ntab nplo ntawm koj ntag. Tsis puv mas. Ntxim puv tuaj. Mam muab. Koj txhob tsa siab, txo txog saud kom qis zog kom cia txhob quav kiag. Tus ib thoob xa rau txuam teeb rau. Ntawd tau av nkaus tag. Ib thoob xa txuam teeb no mam npau av rau. Cas tsis khwm kiag kev kuam li. Mas 40, 80, 140. 40 li. Cia ua si li na, 140 li twb tsis puv lub qhov no. Tseem zoo li no. Tawm los, tawm los, seb tsis puas tawm los. Yog tsis tawm los mas tseg nws ua noob. Tsis muab leej twg yuav khawb tau nws li os. Kho siab khuav xwb Hmoob, tej liaj teb no nplej too tag li no lawm. Thaum hnab ncees ai li no xwb lawv mas ntshe xeev tau nyiaj lauj. Cov no yog nplej ntshav lauj, nplej ntshav los yog nplej dub. Cov no nplej ntshav, cov laus tias nplej yees los nplej yees. Paub tham thiab lauj. Tsis muaj teb, Hmoob lub neej tsis muaj teb mas ua pem tej toj roob siab siab huab nyob daws li no kuj ua li lawm. Tav los tseem tav kuj qees hauv tim teb no thiab. Qhov siav los twb siav daj thiab rhuv li no lawm. Twb daj daj no twb zoo zoo hlais. Ntuj los los nag li, tsis pom qab ua cas rau xwb. Ub, fab li fab xwb tej teb no. Muaj hnab tiag tiag li lauj, xyoo no mas lawv tau noj lauj. No mas zoo tiag tiag, nplej qaug tag li no. Peb Hmoob toj siab lub neej, cov teb twb tsis tau no los twb pib luaj tav teb daj vwb vog puag tim tej no. Hmoob nyob toj roob no ntshe khwv khwv tag tuag kus los tsis nrog luag muaj tsheb loj caij lauj. Tej nplej no mas daj rhuv rhuv, ntshe 10 tawm hnub saum no xwb, zoo hlais ntag lauj. Daj luag saum tej no, puag pem roob siab xwb, huab mas auv niab no xwb. Tsis muaj teb lawm, nplej mas hnab ntev ntev no xwb. Tim no daj rhuv rhuv no, tej no los tseem tav qees lawm. Puag saum xwb, puag saum roob xwb saum no. Muaj hnab tiag tiag li lauj. Tej nplej no zoo tsis pas rau lwm qhov zoo li lawm lauj, zoo tag kawg, tag nrho, tag siab tag ntsws li ntag na. Hnab mas loj xwb hnab li xwb lauj. Hav pob zeb zoo no xwb lauj. Hmoob nyob toj siab, tsis muaj teb ua lam ua xwb. Mas nplej kuj muaj siab zoo thiab, hnab xwm hnab thiab. Yuav li 10 tawm hnub tom ntej no mas tau mus nplej tshiab noj ntag lauj. Thiab qhov no zoo, 10 tawm hnub yuav zoo hlais nyo puag tim no, peb tuaj puag tim tuaj. Tes lub sij hawm yeej tsis tos yus li. Vaj tseb peb caug yuav los txog tiag lawm. Qhov no mas puag hauv qhov kwj ha lawm xwb, ploj ntais puag nram ub xwb. Cov no tes niam qhuav txhawv nyob nyob. Cov no yog nplej tag lawm cov no na. No tes txhawv tsis tau, txhawv tag, tau txhawv txhij na, txhij no xwb. No, pem thiab pem thiab ua ntau cov. Ntxeev lias sab puag tom no. Toj siab li toj siab. Ub, cov zoo zoo, cov no cov peb cov nyuj nyob nyob no, cov no lawv twb muab tshuaj tsuag ib lwm, cov no tseem txhawv heev dua yog. Cov no yuav khw dua cov tod. Cov no toj chiv, cov no zoo. Toj siab lawm. Huab auv niab li saum tej no xwb os. Ub, nram no thiab, ntau tiag tiag li. Puag pem, ploj ntais puag pem no, pem no. Tsis kam puag nrad dua ntais puag hauv thiab. Ces twb daj khab hnab lawm, cov laus thaud tshaib plab noj mov kuam ib xwb mas yeej tau tsis txaus nplej siav nyob no li os. Siav nyob no tes lawv yeej tuaj es kawm tuaj zaws tuaj xaiv thawj hnab yom coj mus kib ua mus nplej tshiab noj ntag lauj. Daim twg los muaj hnab, xws li hnab xwb, tsis muaj ib daim tias tsis muaj hnab li lauj. Twb 9 hli 10 hli ntuj no na. Puag pem tej no hnab mas lawv peb vog no xwb. No los puag nrad xwb thiab. Saib tej nplej no mas siab mas ua ywj fab ywj fwj xwb, ua dab tsi tsis tsheej dab tsi li lauj, nplej twb yuav zoo hlais lauj. 10 tawm hnub tom ntej no. Tsev nyuj tim no, tsev nyuj nyob tim no. Nyob tim no, lawv xa lawv cov tshis tuaj rau ntawm no. Tshis mas nyob ntev ntev no mam tuaj nyob mas nyob tib co zoo nkaus cov Hmoob raug txim khawm rawv nqaj hlaum li lawm. Los zov rawv lub rooj vag no ua nws du tag li. Daim ntaub kuv tias nyob coj mus tsev daim ko. Khawb tsis tau tes sawv daws tsa chib dawb na, peb so tob theem tag xya thoob dej twb tsis puv tes ua siab mus tsev. Ib yam tes twb mus zom pem tsheb tos na. Pauv qhov puag nraud puag yog? Pauv qhov pem roob ua tshav nyuj los. Peej pav txhwb nyuag puag Thav Laj lawm, npaj mus. Mus tsis tau mus nrhiav lwm yam thiab. Tsev lawm. Koj lam zov mas. Cov no tej ntsis sai khoom ob sij hawm ntsis os. Koj lam muab rab dub coj mus cev rau. Leej twg khawb mas tuaj khawb xub ntawd. Kho siab khuav xwb Hmoob, tej liaj teb no nplej too tag li no lawm. Hnab ncees ai li no xwb lawv mas ntshe xeev tau nyiaj lauj. Cov no yog nplej ntshav lauj, nplej ntshav los yog nplej dub. Cov no nplej ntshav, cov laus tias nplej yees los nplej yees. Paub tham thiab lauj. Tsis muaj teb, Hmoob lub neej tsis muaj teb mas ua pem tej toj roob siab siab huab nyob daws li no kuj ua li lawm. Tav los tseem tav kuj qees puag tim teb no thiab. Qhov siav los twb siav daj rhib rhuv li no lawm. Twb daj daj no twb zoo zoo hlais. Ntuj los los nag li, tsis pom qab ua cas rau xwb. Ub, fab li fab xwb tej teb no. Muaj hnab tiag tiag li lauj, xyoo no mas lawv tau noj lauj. No mas zoo tiag tiag, nplej qaug tag li no. Peb Hmoob toj siab lub neej, cov teb twb tsis tau no los twb pib luaj tav teb daj vwb vog puag tim tej no. Hmoob nyob toj roob no ntshe khwv khwv tag tuag kus los tsis nrog luag muaj tsheb loj caij lauj. Tej nplej no mas daj rhib rhuv, ntshe kaum tawm hnub saum no xwb, zoo hlais ntag lauj. Daj luag saum tej no, puag pem roob siab xwb, huab mas auv niab no xwb. Tsis muaj teb lawm, nplej mas hnab ntev ntev no xwb. Tim no daj rhib rhuv no, tej no los tseem tav qees lawm. Puag saum xwb, puag saum roob xwb saum no. Muaj hnab tiag tiag li lauj. Tej nplej no zoo tsis pas rau lwm qhov zoo li lawm lauj, nws zoo tag kawg, tag nrho, tag siab tag ntsws li ntag na. Hnab mas loj xwb hnab li xwb lauj. Hav pob zeb zoo no xwb lauj. Hmoob nyob toj siab tsis muaj teb ua lam ua xwb, mas nplej kuj muaj siab zoo thiab, hnab xwm hnab thiab. Yuav li kaum tawm hnub tom ntej no mas tau mus nplej tshiab noj ntag lauj. Qhov no zoo kom tawm hnub yog hnub hlais nyob puag tim no, peb tuaj puag tim tuaj. Tej lub sij hawm yeej tsis tos yus li. Vaj tseb peb caug yuav los txog tiag lawm. Qhov no mas puag hauv qhov kwj ha lawm xwb, ploj ntais puag nram ub xwb. Cov no tes niam qhuav txhawv nyob nyob. Cov no yog nplej taj lawm cov no. No tes txhawv tsis tau, tau txhawv tag, tau txhawv txhij na, txhij no xwb. No, pem thiab pem thiab ua ntau cov. Ntxeev lias sab puag tom no. Toj siab li toj siab. Ub, cov zoo zoo cov no, cov peb cov nyuj nyob nyob no, cov no lawv twb muab tshuaj tsuag ib lwm, cov no tseem txhawv heev dua yog. Cov no yuav khw dua cov tod. Cov no toj chiv, cov no zoo. Toj siab lawm. Huab auv niab li saum tej no xwb os. Ub, nram no thiab, ntau tiag tiag li. Puag pem, ploj ntais puag pem no. Pem no. Tsis kam puag nrad dua ntais puag hauv thiab. Tej twb daj qab hnab lawm, cov laus thaud tshaib plab noj mov kuam ib xwb mas yeej tos tsis txaus nplej siav nyob no li os. Siav nyob no tes lawv yeej tuaj es kawm tuaj zaws tuaj xaiv thawj hnab yom coj mus kib ua mus nplej tshiab noj ntag lauj. Twg los muaj hnab, xws li hnab xwb, tsis muaj ib daig yog tias tsis muaj hnab li lauj. Lub 9 hli 10 hli ntuj no na. Puag pem tej no hnab mas tab peb vog no xwb. No los puag nrad xwb thiab. Saib tej nplej no mas siab mas ua ywj fab ywj fwm xwb, ua dab tsi tsis tsheej dab tsi li lauj, nplej twb yuav zoo hlais lauj. Kom tawm hnub tom ntej no. Tsev nyuj tim no, tsev nyuj nyob tim no. Nyob tim no, lawv xa lawv cov tshis tuaj rau ntawm no. Tshis mas nyob ntev ntev no mam tuaj nyob mas nyob tib co zoo nkaus cov Hmoob raug txim khawm rawv nqaj hlau li lawm. Los zov rawv lub rooj vag no ua nws du tag. Daim ntaub kuv tias nyob coj ua tsev daim ko.